Bang color he guys, langmepik lo. Wow, jadi langmepik lo. Pen chicken piece ya, langme tan tan. Mepik pini yo. Lake leg piece ha. Pini kecho cheng lo mane fast lo. 1 tarik yo, ok pen yo. Ok pen yo. Ok de yo. Wow, chomepik. Oh, finally guys, hit tan de lake. Huh. Yo, yo. Yo. Men, pikan lo guys, ekdom yo. Masih cukup. Okay, kardom, kardom aphan sitame pini puthot vanglo nangtum aphan sitame kaprek a-video along. Don atum di, pini pone, Karbi pen pone Paipai chiklo mate pini. Tarik ko-an lo pini labang ke, Paipai chiklo, mane, ini Karbi pen pone, 18. 18. Pen ke Paipai pulote di, 18 ani pini. Pen la Bangla pen pute pini Bhadro 1 tarik pupu di lasi Bhadro 1 tarik bang bang atum kesan di laso arni bang jongsi lason hen mate biri keso han cholo pulote relief pupu je hadi medet pu bang kili ha. Asapso mane dora chet ti puja le lasi. Laso ahen bang itum sitame arong do itum hen sitame di laso ahen sitame non kephur pon pon lapen aphurui chichui arong kali aphurui mane ahen ahen chichui puja laso ahen sitame nangpaklang pon lapen nangtum sitame comment along punoi laso ahen amen kopilo. Itum ahin lake laso ahen mane hensarsu pusi. Hensarsu pusi pulo nangtum sitame kopisi puma amen nangthan lasi ahen arong sitame paklang pon. Item di. Ki ta do lapen amethang arong abang sitame do lasi nangpaklang pon de. Jo lahelo guys, arong ke hensarsu pupu yo. Nale hensarsu. Arong ke di the-o ta do, the ta do arvo ke la puli. Jo, lahelo arvo abang ke. Lapen arong ke di, phere me repair yang sa. Morok jai guys ni. Nangtum sitame theklong lo video nane, Korean short atum sitame son hedi, bonai o mane lason ahen. Si e kecho hedi, arong sitame latum kecho, netum abang sitame arong abang kecho lo guys, laso aphurui si phur ponpo jo, arong sitame dak do, hem hedi ya, arong do. Hai arong, hai arvo nangtum sitame theklong hedi, arong sitame do. Non phur ponpo aphurui ko-an ma kethe. Si nungve ke laso aphurui aphan si kitin, mane laso aphan athema pini Bhadro 1 tarik mate, netum ke Paipai la hedi. Si laso aphan kitin sitame aphuthak nangpaklang ponpo lapen kecho ke son mate si nangtum aphan sitame laso kecheng pen kejut ana video nang nangtum sitame chini pon lapu lapen non dak lo le arong sitame phur ponpo nangtum mate aphurui do ma do nang pon lo na. Sitame nang nang sitame lo, lasi non. Ni ke nang nang arong lo ini. Kecheng kit arong nang. Cameraman, focus karo jaldi. Cameraman thewe de, guys. Ari pin tan isi lagi. Guys, cameraman. Cameraman akimi lang mandi, oh, thewe lo si. Adjust dena ko, guys, ni. Lang, kiri ke arah dulu. Yo, finally non lang kiri kiri ya, yo. Ayo, arong kami, kiri, kiri, kami ke kiri, lang, kon. Wow, aphurui do kan guys, jo, chat lo, si ong ma. Jo guys, aphurui theklong di hen. Chat lo, si ubon aphurui di lasi lang de. Apan. Ulang yo arong hedi. Mane yo ya chili nai ko nang namu erong pen sa ke arong suma do. Chomepik laso hen han. Oh, finally guys, hit tang de. Huh. Yo, yo. Yo, theklong. Yo. Phurui. Hit tang guys, jadi arong purit chilo. Arong ban purit chilo lake thelo. Nungui ke lalo. Ekdom tun set ok han pen de. Hai bang ini, arong tu tung bang. Itu et ko, muni phan hai bang. Lasi comment along pachini tha guys, nangtum laso hen phan. Kosonsi pupu ma, netum bang hensarsu. Ate ko hen sajak, pu kali hen sajak kali lo ko. Hensarsu pulo ba. Abang, tai tu kali yo. Next year sama lagi. Next year kopilo he? Mo. Ni hang di, suhut tulong ko guys. Arong do lang, langsung ta arong di. Lasi lang pon tenang la. Non bang sapharam nangkok ko yo. La. Guys, jo. Lalo yo. Non bang kecham nangpo da. Lake di, ini ke itum Karbi atum ke di. Kecho neng pu alam ke kali di lake. Ini ke bang khai di kecho mate parok. Langdunlo. Kecho sitame bang chethan than alam. Uthap. A few moments later. Okay guys, finally non bang pulote di apor lo, laso ahan abang ketunpo lasi. Tamu pen nangtum aphan nangpaklang bom ahen. Lasi non sitame itum ajo aphansi mane chesik lok ketunpo pusi. Laso ahen finally non bang keleppo. Lasi process abang nangtum aphan sitame paklang po, nangtum sitame chinine tahai kosonson ketun kedang laso ahen aphan kosonsi kelep nangji ma, pisi kecho nangji ma. Non finally ahan abang non neli keleppo, non a video nanglang nangji ma, itum sitame chini pon lapo theklong lapo. Ahen mate lalo guys, si ulo yo. Pamu ke phur di, labang pamu arni tokoklo, athema menmen kehut kephur pen tunphit abang ke di, asapso mane kangthak jat sitame le chel si, lapu arni pharang delo, pamu pen di, non finally ajo an abang ke, non abang ke, aro keleppo puja lo yo, si la, non kelep tame nangpaklang po si. Adi ke long lang mo, non nangpaklang po. Kelep pen ketun ha kecho an sitame a taste sitame nangpaklang po, lapen kopi pi aseng kedok nangji ma laso ahan ketun along. Lapen kopi pensi ketunpo ma pulote di guys. Si kedang. Larung tha. Yo guys, ekdom la subi tokle de, bo kelok mate boiler. Laso boiler pensi non ketunpo laso ahen abang ke guys. Lasi a taste di pini ke ekdom chomepik ji laso ahan ke di, nangtum aphan sitame nangpaklang po ketun a process di. Boiler sitame kokdong dak si bikoklo yo. Pen laso ahen sitame non ketunpo lapen ke. Ketun a process kopi pisi aseng kedok nang ma dak hedi ason do. Aseng sitame nangpaklang po isi isi. Lasi a video nanglang dun kecheng nang kejirang. Jongsi nangtum non si so channel along kevang cheng nang pare subscribe iknon. Ansi a video sitame theklong pon bombo lapen ke nangtum lang mesen pare comment nangpinon, like iknon, a video share iknon, di. Guys, lasi nanglang dun kecheng kejirang di ho. Okay guys, finally jo lahelo ahen abang ke. Kelep ponpo ahen di, lason jo mane pura jam e dare de. Lason lason jo theklonglo ahen, lason sitame lang pon. So guys, finally kechengsi akam abang ke, laso ahen abang ke di. Oh, aku sitame lem nangpo guys. Mane di ahen ingthak ho kasi di directly nangtum sitame neli non dak ari ahom tu sana sitame di sitame lo. Lapu dak arong nang dong kasi tu aku sitame kipo lagi guys. Aku bang di, apa nang di? Adio jo, kam se kam ini dei na. Mama jadi guys, labang nang kejam dulu, nang kejam dulu, nang kejam dulu, direct mane, depan ni nang jadi kejam kejam ko, tapi kunci dulu jadi. Next, ini lagi di apa kan? Itu tutorial, next, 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 next. Then comment along kosonsi nangtum di laso hem aphan kosonsi pulo nangtum. Itum abang hem satu pulo. Hem thi umai don tum di, or asai me udah lagi ta. Ini ke lapu ali le. Excited. Jadi guys, mama ini kena pilih proses, kena proses nama. Bang video ni, cuma kena datang. Thi umai di, or tame asai, udah lagi. Apa video? Finally guys, yo, ya tangan lo. Kalau muni than lo guys, idam tok ko lagi, ko aro arong lang ko muni same, so tulong ko so ni la non lang tok ko lang. Mo si idam tok lang. Yo, ahen abang kena tang lo guys. Non, ketun a-process nang tang lo. Okay guys, yo, lake, lata kedok pin non laso ahan along di ahan along. Amen labang itum abang, tongsi tihang pu, pen bang khat koson pu si ini di, lapen arong same paklang pu di, laso arong abang, tongsi tihang pu angin di, pen prupik, lake, same arong same paklang pu, la same hem same arong dulu, laso arong same di, lasi nang paklang lo, guys. Oh guys, lake ongsi tihang arong lo yo guys yo, lahelo. Nangtum aphan nangpaklang di, la same ongsi tihang lo yo. Arvo ke lapu yo, lasi non itum same laso arvo si, la arong yo di, laso arong si non abang ketun pu la. Ketun process nang paklang pu. Arong ke lahelo yo. Arvo ke lahelo yo, itum same pangthek ma. Oh, hi te hang ketun itum abang. Sini. Arvo abang itu chelo arong akrok si itum tu. Labang ke hem kutang yo di. Rublok lo mane. Yo. Rublok lo. Chengsi abangke la yo. Ke-uplo. Dak abangke di, guys, lang kangsam idung nanglo, guys. Dak di ke-up pulote di pamen dop nangpo. Anpar ke laso alang abangke chipang nangpo, bikong nangpo, guys. Anpar ke di chi-et pen labang side bikong nangpo kaprek adim along di, guys. Anpar ke pot labang process belek lo di. Anpen next step abangke la yo. Ok lo, guys, labang ok kangtang tang lo. Anpen ke di la fry kuri nang jang thu pen bheji thu nangpo. Anpar ke ok fry ketun tang, guys, di. Nangpaklang non plus nang lang non di. Labang ke yo. Ok ite hang lo. Labang ke yo. Ok ite hang lo, labang non di. Tok-i nangpo yo, guys. Labang itum kasat katang lo. Ok ite hang arong lo yo. Labang tok-ipo, labang flavor mate angnim ta best pik lo, mane angnim mepik men pru pik. Pen alo kot di ok dolo yo, guys. Pen. Pen hands tame yo takari lok lo. Pangjir lok lo, guys. Yo, son pangjir lo yo. Lelo te pangjir enang, guys, yo. Guys, non tang la step abangke lalo di. Labang ke first step lo. La ketun tang step abangke lalo di. Ok ite hang abangke tok lo. Yo. Long tok, long te joi lo. Labang tok-i pu. Labang, guys, di tok-i nangpo yo. Labang di. Okay, guys, non aseng abang pote lahai lo yo, guys. Labang pote koson po, ahom birik pu la, guys, di. Nangtum sami chinilo yo. Ahom birik. Golmoris. Labang pote ya red chilli. Yo, lasi tokpo, pen labang. Hasun kelok lo di pula. Yo, hasun kelok. Chilli atreng, pen labang golmoris mate ahom birik. Yo, guys, labang ya. Labang ke amu ok ite hang arong lo. Second step non hai ketok aduk sami kum han jodi, non tok ponpo, pareng apek lang ponpo. Hitung abang ke. Okay, guys, non abang ke yo, lahai abang ke. Yo, labang ke red chilli ketok tang lo, labang ke black pepper mane golmoris mate ahom birik pu hedi lalo, lapen la hasun kelok ketok lo. Pen non abang ketun po yo, lapu abang ke kuli su lo. Okay, guys, jangthu sami dung lo, jangthu ong te nang ni, medium si dung ni abang ke. Nangtum mana nangtum hisap ateng yo ma. Abang non laso hisap yo. Ini, no. Fry, hasun fry apa? Hasun abang aja, brown color abang hotel abang itu, ini pokoknya. Pen labang ke tejpat yo, guys, labang angni, no. Okay, hasun abang brown color abang, no. Okay, abang itu, no. Okay, guys, non abang ke ok abang fry po, no. Okay, yo, labang pamik pilo, pamik ta. Next step abang yo, la ketok tang abang jok po, ok ite hang ba. Yo. Ini sudah na. Lalu jangan itu mix, pukul bang, pukul bang, ini saya di, ini pukul. Ini di itu lo, guys, so hano di tumi tumi sampai man komen nong kita call, kita jadi, kita nang call. Okay guys, lahai lo yo, pamu pen kelep ahan hedi hen. Utang men tik an lai lagi yo. Ekdom yo. Pangjir ilong pare labang non. Ok, kitun along jobun nangpo. Pare nang pang petang pon to. So guys, finally. Yo, pon yo. Okay, jo, nang laso han samai jok ponpo, hen bang ini. Dak ketun tang long jok pon yo. Okay. Okay guys, yo lahai lo. Han lang yo, ekdom color lang mix yo, ekdom jadi. Non tak sok ke han lang kementang jadi. Samai non la. Ok long main ke jok pon yo han lang. Kementang ya. Non tu kan kita kemen tu guys, si non tak sok chet la. Finally jo, labang ke red chilli, labang black pepper ke golmoris, tu ini, ahom birik tu pulang ini. Maham nang kaprong guys jo. Jok nangpo. Kemen guys lagi yo. Kecheng he guys di, han abang ke, ok abang fry lo, thank you. So han abang kecheng ke-up tang lo hen abang ke. Up-et pen dak alu dun chai jo guys, anpar ke. La, kejok ni ason ang hedi, birik lahai, golmoris, lapen ahom birik lahai, hasun hedi. Ok tang aduk powder dak ya fry lo, si non abang color he guys, non pilo. Wow, hedi. Meat yo. Pen chicken piece yo lang, meat an tan. Si kecho abang nangplang po guys, taste nangplang po nang lang mo video lo. A few moments later. Okay guys, non abang hedi an chopo pulo lapen ke ahan sami men en en lapen tu nama kecho chisik rin lo, na kecho po pusi chingni rep lo, methang an man hedi lasi pini nangpaklang pon dan itum hem long ketun ahan, mane nesi ketun pini so ahan abang hedi pen pada pen ketun lasi ok men sami ketun lasi non ketun men en pen non kecho tu puja lasi kecho atum aphan adus nang ate sa nang sama di, kecho atum chini medi neli abang ketun chon nang lasi non kechi aphrang kecho atum aphan adu pon lasi non adu pon tu nang. Tame pik pini yo. Jo. Lake leg piece ho. Pini kecho cheng lo mane first lo. 1 tarik yo, ok, pini ok pen yo. Ok pen yo. Ok de yo yo. Test pen hena. Pasti pi, hena men, hena test paklang ha. Hena dok tan. Ni hala, ni hala leg piece. Ni hala leg piece. Paklang tha. Paklang tha. Ngom lo. Jemu ah. Leg piece ane cholong le. Dei, dei. Atum abang banghini abang nasi ancho. Anu pen hala ini tum hem suja ho. Angsong he, dining table angsong si ane cho dei la tangke. Pen pu dolang, kecho atum yo. Adu pon ko. Hala temen sen ma. Ene ti thak the bo. Yo. Oke yo guys, ini palung pen jo. Oke, dolang yo dei mama hempu. Oke, lahai awan direm lo. Kecil lapen ahan jo. Dolang yo guys. Share mang jo lapen cuma jo share kecho lok lo share. Wah, la kena. Jo ta kecho lok lo yo. Nasi misa kecho test kami nang nang ko. Mama, kami kecho ko test nang ko. Oke guys. Itu nang bang ini lo, kita atias bang ini, nang atias bilang ini ya. Oke. Yuk, open apa mas open aja. Wow, sumit tik. Beri suri gri lo. Ketuan itu lo, cuma di hack lo sini, sini tenang lo. Jadi bahan jom di lo, mas sumit kan. Open. Oh, kita main apa lah, teman. Yuk. Men, kita lo guys, and kami. Masuk cukup. Ini kan. Apo bang bisi koi kecho me ke. Gravy bang aja sumit kan. Yuk. Hem bang sumit kan lo, tapi guys. Kalau nang kan ini laso hem kecho ani om lapen koson mati di nang mana kan ala bang ala. Sumit sumit sen guys, nangtum sumit try salah sama ini di. Ini nang mana kan ala hem satu han kecho cheng ani pini bang aro. Pini ani kecho han mati son beri kecho han itu ni pulo mane bang bang kecho han di la. Nelitum sami kecho bang, nelitum sami din tum sami kecho ke try dun puja guys lasi. Nam nam bang nelitum sami kecho kecho no lapen kecho no bang neli lo lapen. Nangtum sami paklang kono proses koson kecho kecho pen kecho nang dom an nang paklang lam lasi. Nangtum sami comment along pachini nangji nangtum laso hem than kecho kecho komat nelitum nang hem than kecho kecho nangtum comment along pachini ta lapen nangtum cuma kecho ma. Lapen laso video nana pachini nang lang ma. Jadi nangtum nangtum sami kecho pen cholong lo kono comment along pachini ba cholong lang nangtum pachini lapen. Cho cho chelang cho ko sami nang pachini no guys dei ho nelitum nang pini si kecho cheng lo anuttin sami pini si kecho cho lo laso han ma ke. Lapen penang teman sami cho-et pen sami nangpaklang po non bang ini cho sergak lang teman paklang po guys. Okay, don atum pini video bang dak si kangton lo, kadokave dak kurvangthu and kardom.